sangaso bwa mugocha kabono iga goika omoelio amaya yebire biga ningo tukoyachaga kurwa sorogongo rwa gusi asengo kumenya buna eyamateyemo kurwa sekenyoro kia nyabisia hewodi ya Masige West ebungi abo basi nigo yasokire na gusaba ewizara y'oburendi kobakonya kwenekia konyora bali obwene bwabo bumwanchobo aserieta Elijah Gichogo Nyambega oyorenge umoroki gwabumwa kumotangani ase University ya Kenyatta oyo siria obuguma bwaye amatuka make aeta maiga yogosaga no goikogokwa n'abantu batamanyire asebo igo banyarite koira epigipigi eyo asabete omosani oye singa kecho boigo nigo baburia eamate yomoyo bogwanja kobasira asoko ene kebunanko ene bale omwanchobo Murikito Apolinari Sakama nero gotoigorera amaya enseyamo nase kinyoreki kekenya bisiki kigutoke wodi ya Masige West bunge ya Bobasi county ya Kisii asetoka nyore ya mate ya Nyagusirere iche Gichogo Nyambega umoroki gubumwa kumutangani ase University ya Kenyatta oyo siri bugima bwa ya matuka makaeta maiga yo gusaga no gweika gukwa n'abantu batamanyire nepikipiki yo gusabwa koibwa Samari tanguru ku Robinson Yosoro Nyambega chomo mromo nene bwa umuchoyo yo kwete ne brother ya no kroku Elijah Gichogo Nyambega umwana minto arwete skura sengenche likizo alenge nka ono agasabira rafiki ya epipi charenga chinsa saa 3 chabutuko agasabira kaze rafiki ya epigipigi aenda chikobeka jacket waka rafiki ya kama epigipigi manaru ali akagenda nka akabeke jacket akaira na akarakana gakobeka mafuta petrol station kurwabo akabugoria customer magena akabora igo bakamuna chitogotoka kabekire kebuko bogatagati bwanya mache kabekire paragati Samarieta gonkoro ku Kalen umwana oyo raire igaro umwana one ari umwana musibati ominto umwana onyasa akamokonya akamwachinguru akaligereri amagoko y'umwana uri omwabo akarora naro okuligereri chianga akarora naro n'amaguru akaroranga amaene umwana ono y'ominto negento kekenderete kuba ubwoba na kwibore maswari amange inki keireto goitwa kumwanchobo ruto akirito esimi se namba yalikire risakara yalenga mufukoe nabo twasinyetu ngakiyanya alikana because kirito akirisi na DCI police kornyangoso momo biro tokire nchumaro seno yoino yarengoni Wednesday limambi around saa 5 iga saa 6 so kirito akonfirm it ko Roma biro tukanyora maene sami aitire bobe sura ya itire kororekana yani sura tejo abetire miyo mubere Nyambega kemuntu njo mwesko mwabo sami omonene mwana mwabo monene nandi njo mweske bweka babwate bono nabo tukumeti sana umwana oyo igo utagosere muntu inki kiagerete mbaka abantu bali bamokorerete iga yani nabo tukunya kweburia amaboli tutaranyora amachibo mbaka bono nigo baburirio nde bwensi ubwatomoyo bwogwancha kubasira soko eno mwanchobo chinga kibaigo baburire gwizara y'oburendi gokora obotuki bwa bwango nakweneke buna bali bakorete kore ikyo babekiru byara twari gusabanga yani nige kunyarekana serikali yatokonye tomanyenga nkikiarenge ekeni kyo ko manumento niri twari gusabanga inteke ke guchinguru egere tomanyenga ki ntonyoro bwene bwasami usentomanye kiagarita samyaga itwengencherenge munamune chimbu cho mwana oyo iga omwana oyo iga no mwana omuya sana mama omwabo munare cancer survivor. He is a very active boy ari omwana ore very active omwana omwango omwana otari omotamu omwana ogotomeka ko reporteri Getaseni Gensoko TV inchereta na Apollinaris Akama.